Kawa hpung sha ni nawng hpe, shawng nnan hku na kabu gara madat ga ngu shaga mayu nngai. Ya ahkying ten du sai hte maren, anhte ni asak hkrung Karai Kasang hpe nawku daw jau shang lawm na matu ni hkyen lajang kau ga. Shawng nnan, Chyum ga daw myit hti na nngai. Na a myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u. Na a chye chyang ai nyan hta hkum shamyet shanat nga u. Lam shagu hta shi hpe adum nga u, shing rai yang, shi na a lam shating na ra ai. 2 Korinhtu 5:17 hta tsun da ai, Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai, dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai, nga mungga nga ai hte maren, anhte kalang mi bai, Yesu gaw hkrung ai asak, hkrung rawt wa ai Madu Karai hpe asak nga mahkawn hte, kalang mi bai Madu man a hte mahkawn shakawn si shang sa wa ga. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang hpa nga u ga law. Dai ni gaw, July shata 8 nhtoi mung rai, dai majaw gaw, Tokyo Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Nawku Hpung a hpungde gaw gap ai 15 ning ladu hkrum ai aten mung ladaw mung du wa sai hku re. Du na ra ai, kaja nan, July 22 ya shani, July kaw gaw, anhte nawku hpung de gaw gap ai 15 ning hpring ai re. Rai timung, lam amyu myu a majaw ya du na ra ai bat, 8 9 ya shani, anhte ndai chyeju dum lamang galaw ga ngu na mung hkyen lajang da sai. Dai rai majaw gaw, dai lamang kaw e, anhte KBC de na ni shaga a marang hta e, KBC Ginjaw mungdu bang du na re. Dai rai majaw gaw, ndai lamang, anhte ndai KBC mungdu kaba du ai shaloi, du na ra ai laban labat gaw, mungdu kaba shi nan mungga tsun na rai nga ai. Dai majaw, dai ni gaw, sara kaba shi hpa baw tsun na nga gaw, Karai Kasang shi hpe hpaw madun ai lit hte maren tsun na re. Rai timung, nanhte hpung up wa hku rai na gaw, anhte ndai shingdu kaw e, anhte na shawng kungga lai i, nye shingdu kaw ka tawn da ai, ga baw hpa baw nga wa sa ta? You are the light of the world. Nanhte gaw mungkan a ninghtoi rai nga myit dai, ngu ai ndai ga baw hpe, ndai anniversary galoi du shagu ndai lam hpe anhte myit dum na matu re. Ndai ga baw hpe hpa majaw lata tawn da da nga yang, hpung up wa hku rai na lata da ga baw n re, hpung masha ni lata da ga baw n re. Ndai ga baw gaw Madu Yesu Hkristu a n-gup kaw na pru ai mungga ga baw re. Dai majaw ndai mungga gaw n-gun atsam rawng ai, asak hkrung ai, Karai Kasang kaw na hpung shingkang arawng sadang de hpring tsup ai ga baw re. Ndai ga baw hpe madat mara nna, hkan sa shadik shatup sa wa rai yang, chyeju de hpring tsup na re. Dai majaw, dai ni anhte ndai lam hte seng nna, guji guyang mungga kaw na anhte jawm hkam la ga. Dai ni anhte grau na kabu chyeju dum ai gaw, Singapore de na anhte a kanau kana rai nga ai Doctor Eileen shi nan mung du taw ai, Karai Kasang a mauhpa chyeju rai sai. Myit anhte shachyen ya sai hte maren shi gaw, anhte Wunpawng myu sha ni hpe shi tsawra ai, matsan chye dum ai. Dai majaw gaw, mai ja yang kaw pyi gaw shi hpaji ni sa shin ya lu ai atsam shi kaw nga sai, grai kabu chyeju dum ai, Wunpawng myu sha ni yawng hte a gawng malai, ja ja kabu chyeju dum ai lam mung tsun yu hku re. Ya shi PhD dissertation ka lam kaw, anhte myu sha ni lam hte seng na mung shi ka shabra ya na, magam bungli galaw nga sai re, grai kabu chyeju dum ai. Ndai lam gaw mai kaja lam rai sai. Dai majaw, dai ni gaw anhte ndai lam mungga hpe e madat ai shaloi, nanhte gaw mungkan a ninghtoi re ngu na Yesu Hkristu gaw shi a sape ni hpe tsun ai. Hpa majaw ndai hku rai nna Yesu Hkristu gaw shi sape ni hpe wa, nanhte gaw mungkan a ninghtoi re ngu na lu tsun ai rai. Masha shagu hpe nanhte gaw mungkan a ninghtoi rai sai ngu na shi n tsun ai. Shi lata la ai, shi san tawn da sai, shi a sape ni, shi a hpang hkan ai shi sape ni hpe mahtang she, nanhte gaw mungkan a ninghtoi rai sai yaw, you are the light of the world, nga na shi tsun ai. Dai majaw, ndai lam hpe yu ai shaloi, mungkan ntsa kaw e ntsin hte nhtoi ngu na myu lahkawng nga ai. Mungkan kaw e yu dat ai shaloi, ndai zung zung re lam i, ninghkap hkat ai ga ni nga ai. Ndai lam hpe e mu ai. Ntsin maga mi de nga ai majaw, nhtoi gara de nga, maga mi de nga ai. Dai majaw, nhtoi hte ntsin shada da ninghkap hkat ai. Madu Yesu Hkristu gaw ninghtoi she re ai. Ningsin gaw kadai rai ta? Gumlau nat re, Satan re ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw ninghtoi re majaw, ninghtoi ngu ai a maka kumla gaw mai kaja ai hpe maka kumla shapraw ai. Ningsin ngu ai magam bungli gaw n kaja ai, hten wa, bya wa shangun ai magam bungli hpe shapraw ai. Karai Kasang gaw ninghtoi re nga nna, Chyum laika kaw e atsawm sha rai na tsun da ai. 1 Yawhan daw kaba 1 kaji 5 kaw e, myit anhte kahti galai kaw mung hti yu wa sai. Dai kaw e akri krai tsun ai. Karai Kasang gaw nhtoi rai nga ai, nga. Nhtoi gaw Karai Kasang chyu sha re. Gumlau nat gaw nsin. Dai majaw Karai Kasang kaw na nhtoi gaw dinghta mungkan ga de dat dat ya sai. Dai nhtoi dat dat ya ngu gaw, shi a kasha shingtai Yesu Hkristu dat ya re. Dai Yesu gaw dinghta mungkan ga de Kawa kaw na du yu wa re majaw, ngai gaw mungkan a myihtoi rai nga ai, nga nna, Yawhan daw kaba 8 kaji 12 kaw ndai hku tsun ai. Rau hti yu ga. Dai re ai majaw, Yesu nanhte hpe bai tsun mu ai gaw, ngai gaw mungkan ga a nhtoi rai nga nngai. Nye a hpang hkan nang ai wa gaw, ntsin hta n hkawm n sa lu na rai nna, asak a nhtoi lu la na ra ai, ngu mu ai. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw shi nan Kawa kaw na du yu wa re majaw, sumsing Kawa Karai Kasang gaw nhtoi re majaw, dinghta mungkan ga kaw du yu wa Yesu Hkristu shi nan, ngai gaw mungkan a myihtoi re, mungkan hpe nhtoi jaw na matu du sa wa re. Dai majaw, gumlau nat mungkan ga gaw gumlau nat nsin kata de du shang mat sai. Myen a le mahkawn hkawn ai shaloi, mungkan ga gaw gara kaw lu mat wa ta? Nsin kata de lu mat wa sai. Dai nsin kata de lu mat wa ngu gaw, Adam a marang hta shinggyim masha gaw yubak galaw nna hkrat sum mat ai. Yubak a shaprai gaw si mat ai lam re, dai rai nna, tara jeyang hkrum na re, ngarai lam rai na re, myit mada shara n nga mat sai hpe nsin ngu ai re. Myit mada shara n nga mat sai shinggyim masha ni mung shinggyim mungkan gaw, yubak hta lu mat wa sai re majaw, nsin hta lu mat wa sai. Dai kaw na hkye la na matu, Kawa Karai Kasang gaw kasha shingtai Yesu Hkristu hpe dat ya ai. Dai Yesu gaw nhtoi hkum re. Dai Yesu Hkristu hpe lu la ai wa gaw, hpa baw lu la ai? Nhtoi lu la ai. Nhtoi ngu gaw myit mada shara lu la ai. Si mat ai kaw na, ngarai mung kaw na hkye la ai. Si mat ai kaw na hkye la ai, ngarai mung kaw na hkye la ai, myit mada shara n nga sai kaw na hkye la ai. Dai ni anhte dinghta mungkan ga kaw yu ai shaloi, ndai zawn re nna e, n kaja lam nga ai hte maren, kaja lam byin hkun. N kaja lam mahkra gaw Satan kaw na sa wa ai. Jahten sharin lam mahkra gaw Satan kaw na sa wa ai. Kaja lam mahkra Karai Kasang kaw na sa ai. Karai Kasang gaw tsawra shawng myit lu la shangun mayu ai. Gumlau nat gaw jahten sharin ai i, n hkru n kaja ai, si ai lam hpe i shi tsawra nga ai. Karai Kasang gaw asak hpe tsawra ai. Gumlau nat gaw si ai hpe tsawra ai. Karai Kasang gaw tengman ai hpe tsawra nga ai. Gumlau nat gaw n tengman ai hpe tsawra nga ai. Karai Kasang gaw mai kaja hpe tsawra nga ai. Rai timung, gumlau nat gaw n kaja ai hpe tsawra nga ai. Karai Kasang gaw sumsing lamu mungdan de woi lung mayu ai. Ngarai, Satan gaw gara de woi lung mayu, woi sa ai. Ngarai mung de woi jahkrat mayu ai. Dai majaw, Satan gaw ngarai mung de woi jahkrat na matu shi woi taw nga ai shaloi, shi gaw grai rai nna e, myen hkung e pyi e lai, mana makap pri nen ai hku rai nna woi taw nga ai. Nang hpe ngai ngarai mung de woi du na re n tsun lu, masu hkalem sha hku rai nna woi du mat ai. Ya ndai sha u, ndai namsi sha jang hpa baw rai na ta aw? Karai Kasang hte bung wa na re, myi mu wa na re, nga i, kaja hte n kaja hpe chye ginhka wa na re nga tsun jang, Adam gaw, Ewa yan Adam gaw i sha kau, sha kau, hkalem katut sha ai. Dai ni na mungkan de hku re, n kaja ai hte rai na hkalem ai, nang ndai sha u lai, nang grai nga pyaw nga na re, nga jang gaw, i sha, ya ndai lu jang nang grai ba taw nga ba mai mat na re, nga i, shaloi i lu, lu ai. Ya ndai de e sa u lai, nang dai de sa kau, shaloi nang pu ba na mahkra hpa baw da, pran mat wa na re, karaoke nga lai, snack and pub de du mat wa, i rai. Dai de du jang ngarai mung sa na law nga gaw, gumlau nat gaw tsun ai, n tsun ai, hkalem sha ai, dinghta mungkan ga kaw shut ai hte jaw hpe n chye ginhka mat ai. Hpa majaw rai ta? Ndai dinghta mungkan ga kaw nna, gumlau nat gaw, shinggyim masha myit mang ai hku hpe shapyaw shamak kau ai. 2 Korinhtu daw kaba 2 kaji 2, daw kaba 4 kaji 4 gaw ndai hku tsun ai. Dinghta mungkan ga kaw na gumlau nat gaw, shinggyim masha ni a myit mang ai hku hpe shapyaw shamak kau ai. nat hpara ni shakaw shamak kau majaw, aw, ndai gaw shut nga, ndai gaw jaw hpe n chye mu sai. Nsin kata re majaw gaw, nsin kaw e amyam hkawm ai hte bung mat ai. Dai majaw gara gaw jaw i n jaw hpe pyi n chye ginhka mat ai. Dai hpe Karai Kasang gaw shi chye majaw gaw, shinggyim masha ni ngarai mung de hkrat na n mai sai. Dai majaw ngai hkye la ra ngu na, dinghta mungkan ga de myi kyaw taw nga ai shinggyim masha ni hpe hpa baw jaw na matu ta? Myi mu shangun na matu shi jaw dat ai. Myi mu shangun na matu nhtoi jaw dat ai. Dai nhtoi gara kaw rawng ai rai? Yesu Hkristu kaw rawng ai. Yesu Hkristu kaw rawng ai re majaw, Yesu Hkristu hpe Karai Kasang a kasha re, nye a hkye la madu re, nye a asak madu re ngu na myit masin kraw lang kaw na jin la hkap la kamsham sai ni yawng hte gaw nsin kaw hkawm sani? N hkawm sai. Nsin kaw n hkawm n sa sai ga, gara kaw hkawm ai ga? Nhtoi kaw hkawm sa sai. Dai majaw nsin bungli kaw e n lup mat sai. Nhtoi kaw hkawm sa sai. Dai nhtoi kaw hkawm sa sai ni re gaw, Yesu Hkristu a sape ni hpe Yesu Hkristu gaw shi chyam yu ai. Gara hku chyam yu ta? Masha ni 13 ning ting i, shi sape ni hte rau hkawm rai na shi training jaw ai. Training, 3 years training intensively i shi jaw ai. The Lord Jesus Christ trained his disciples. Dai train galaw ngut ai shaloi gaw, ndai ni nye lam chye masai kun nga na san ai shaloi, shi san poi san ai. Dai ni san poi, Japan san poi rai nga ai. Dai hte maren san ai. Jaw hku htai na ahkyak ai. Grau hku htai na rai. Yesu san ai gaw, ngai hku da. Masha ni ngai hpe gara hku mu ma ai rai. Shaloi she, myihtoi Elia re, hkalup sara Yawhan re, rai na myihtoi langai ngai rai nga ai nga mu ma ai nga, i htai ma ai rai. Jaw i? N jaw ai, n jaw, n jaw. Dai majaw jahtum ai gara gaw, taw dai hku nga jang, nanhte gaw ngai hpe gara hku mu rai nga, shi sape ni hpe du sai gaw. Shaloi gaw gara hku tsun ai, Petru gaw, Madu e, nang gaw sumsing lamu de na yu hkrat wa ai, Karai Kasang a Kasha, hkye la Madu Meshia ngu rai nga ai, nga na htai dat ai shaloi, Yesu gara hku nga ai, ara di rai sa, rai sa, rai sa. Ndai dinghta mungkan ga gaw, Petru ngu lunghkrung ntsa gaw, nye a hpung hpe de gaw gap sai nga ai. Dai hku rai na htai jaw mat sai majaw gaw, shi a sape ni kaw na sara kaba rai nga kadai rai? Petru gaw htai jaw mat sai re majaw gaw, ndai dinghta mungkan ga gaw, Yesu shi kadai re, Karai Kasang a Kasha re, dinghta mungkan ga de du yu wa hkye la Madu re ngu na chye mat sai majaw gaw, ndai wa gaw, aw, dinghta mungkan ga gaw, Yesu Hkristu hpe kamsham masai, Yesu Hkristu hpe lu la masai, Yesu Hkristu kadai re hpe e myit masin kraw lang kaw na jin la sai, tengman hpe lu la sai majaw gaw, ndai ni gaw mungga hpe lu la sai, Yesu Hkristu hpe lu la sai majaw, nanhte gaw kadai re ta aw? Nanhte gaw mungkan a myihtoi rai nga ai, ngu nna shi tsun ai. Yesu Hkristu dinghta mungkan ga kaw sa nga taw nga ten law taw hta, sape ni marai 12 hta jan nna kaga ni ma i nga? Mungkan masha grai law, dai ni yawng hte hpe nanhte gaw mungkan a myihtoi re nga tsun ai, n tsun ai. Shi sape ni hpe tsun ai. Shi hpe kamsham ni hpe tsun ai. Dai ni anhte gaw Yesu Hkristu hpe kamsham ni i rai? Anhte mungga myihtoi i lu la? Lu la sai. Sumsing lamu na Karai Kasang wa i kabu na rai? Kabu na re. Dai majaw anhte gaw mungkan de e myihtoi jahtoi na matu Karai Kasang anhte hpe lata la ai rai. Japan mungdan de du lu na matu anhte shakut ai na du ai re ngu na anhte myit la n rai i? I myit la? Myit la ni nga na. Rai timung, shakut ai ni gaw grai shakut nga gaw, mungkan ntsa kaw e grai nga ai, Myen mung timung sumpum grai naw dabak ai, yawng du ai i? Karai Kasang shadu na du ai, dagu jin na na. Hpa majaw du shangun ai rai? Mungkan hpe myihtoi jaw na matu. Mungkan hpe myihtoi jaw ngu gaw, n kamsham ai ni hpe Yesu Hkristu a lam tsun na matu mung re. Rai nna, anhte buga de e matsan mayan hkrum taw nga ai ni hpe pawn ba la na matu mung i rai. Buga de nga ai amyu sha ni hpe pawn ba la na matu nga, grau pawn ba na rai. Pawn ba nga ai. Pawn la ai, ba la ai, ne i, tsun mayu gaw, Karai n chye hkawm ai ni hpe i ba. Dai majaw, anhte buga de e matsan hpyan i naw nga, dai ni hpe naw pawn ba la ra. Ya anhte kanau kana ni yaw, Singapore kaw she nga taw nga ai, Doctor Elim pyi gaw, anhte amyu sha ni hpe i pawn ba, pawn ba ai. Mauhpa chyeju rai nngai. Ndai gaw Karai Kasang n shangun yang, n lu galaw ai. Karai Kasang shi nan jai lang taw ai. Yaw dai majaw, yaw anhte amyu sha ni, ngai gaw lawt jang gaw rai sai gaw, diaspora Jews nga hte maren i, diaspora Kachin re ngu na maigan de du taw nga sai majaw, ngai ngut jang ngut sai gaw, ngai lusha jang rai sai, buga de hpa n seng ai. Anhte buga de ngai hpa hka n kap ai, KBC hpe hka n kap ai ngu mai tsun ai. N mai tsun ai. Karai Kasang gaw hpa hka kap nna shi du yu wa rai. Yesu Hkristu gaw shinggyim masha hpe hka kap nna du sa i? Hka kap jang sha galaw gaw i? N re. Anhte buga de na ni, buga de n mai malap ai. Yesu Hkristu gaw gade ram magam bungli galaw da nga shaloi, shi gaw sumsing Karai Kasang a kasha re. Rai timung, Mari hte Mari a hkritung gaw shangai wa rai timung, shinggyim kawa hku na gaw Yawsep n rai i? Shaloi gaw Dawi lakung, Dawi lakung gaw gara kaw na hkrat ai, Yuda lakung kaw re majaw, shi gaw Yuda lakung kaw re ngu hpe shi galoi rai timung identify galaw ai, n mau i? Anhte maigan de du sai majaw, Jinghpaw ga ma n ga ra sai. Re i? Jaw i? Ya PhD study galaw taw nga ni, ya ndai anhte kanau kana, ya yu, langai naw tsun na, maigan ga de du sai majaw, tinang mying ma n shamying ra sai. I myit wa, i myit ma ai, mi dai ni nga ai, dai gaw chyu-shut re. Dai majaw, yaw, anhte a kanau kana rai nga ai, yaw, anhte a kanau kana, Pau Shi Kai Seng, yu, Pau Shi Kai Seng ngu gaw shi Japan sai re. Rai timung, anhte amyu sha ni a mying ma gade manu dan ai nga shi shapraw taw nga, i mau, i kaja rai, kaja jang lahkawng du mi ga taw, gade ram mai re ma. Ya gaw maigan de du sai, maigan pyi n du shi Yangon kaw du jang, shi gaw mawng hpyu mawng ni she tai mat wa. I rai, mai i, kai gade manu dan ai ngu, kai ahkyak ai yaw. Dai majaw, kasa Pawlu a lam hpe bai yu yang, ma ndai hku sha rai. Anhte kasa Pawlu shi sa shaloi, shi gaw Benjamin tribe kaw na rai. Dai na she Israela amyu kaw na rai sai. Rai timung, shi gaw Yesu Hkristu hpe du la ngut ai hpang, shi tara hkaw hkawm ai shaloi, Judaism ngu ni gaw n hkap la hkraw, rai jang, jahtum ai gaw shi gaw, ngai gaw maigan amyu masha ni hpe tara hkaw na nga, dai hku myit dawdan kau. Rai timung, shi nan Israela amyu masha re majaw, shi gara kaw du timung, Asia Minor hkan e i, shi gaw gara hku rai ta, European, Mediterranean Sea ngu ai i, dai ပတ်ဝန်းကျင် kaw shi tara hkaw hkawm ai. Dai hkaw hkawm ai shaloi, shi du ang ai shara shagu, mare shagu, Yuda ni a amyu sha, Yuda amyu sha ni a synagogue ngu ai shara kaw shawng sa, shanhte kaw shawng tara sa hkaw ai. Gade tinang amyu hpe mung gade manu shadan ai, mauhpa chyeju re. Dan da tinang gaw ga mung n kam ga mat, maigan de du jang gaw n kam ga mat. Nye kasha ni gaw, Japan ga n chye na tsang majaw, ngai gaw Japan ga chye shakut ga taw nga gaw, dai gaw chyu-shut. Gara kaw na sa wa rai? Gumlau nat kaw na sa idea re. Ya asan jang matsing na, nye kasha ni hpe e, nye ga n ga yang, galoi kadai ga na? N mau i? Ya anhte kanau kana Kai Seng, anhte grai arawng la ai, shi Jinghpaw ga ma chye. Ngai hpe mi hte shagun wa shaloi Jinghpaw laika hte rai na, dahpawt, 17 chyen, Rai jang, sara jaw dat ai, HS nawku jawng gaw, Singapore kaw na sarama kaba i, Doctor Eileen hte an lahkawng du wa na yaw. Anhte Jinghpaw ni shada, Jinghpaw laika pyi chye i. Ya i, nye na phone kaw rawng ai, nanhte n kam yang hpaw yu mu yaw. Ngai ningbaw wa hpe gaw hpaw madun dat sai. Mau i, dai sha n-ga shi hpa baw ga naw chye ai. Anhte Wunpawng ga kaw na, Zaiwa ga, Ziga le, kai Ziga chye ni kadai nga, ta shi ni le, Zi rai nga, yo, Ziga chye ni naw nga yo, n chye ni kai law sai. Dai ni ndai mai malap ai. Mungkan a ninghtoi tai ngu gaw, ngai gaw, Tangbau re ai law, Zawngbuk re wa, maru ga mung n chye mat sai. N chye hpe madang chye arawng. Dai gaw nsi, hpa baw, nhtoi n re sha, hpa baw byin ai rai. Nsin sin mat ai. Dai baw n di ga. Ngai Jinghpaw rai nna, Jinghpaw ga n chye mat sai gaw. Myen hku rai nna, Myen ga gaw pyi gaw bai n rai. Jinghpaw ga n chye mat sai gaw, nga na Myen hku tsun. Dai wa she, lachyum gaw ngai Myen ga ladu lai hkra chye mat sai ngu arawng madun ai ga lai. Rai timung, shaga dat ai hte i chye, chye mat sai gaw. Ndai wa gaw, Myen n chye rai ngu i chye, chye ai. Dai majaw, Japan ga shakut na anhte gade ga taw nga tim, Japan ga chye ra i rai, bai chye ra ai. Rai timung, anhte maigan masha ni ga gaw, ndai gaw native speaker n re ngu hpe yawng chye, yawng hte chye. Rai majaw, Japan kaw nga taw nga anhte ma ni gaw Japan ga n chye na hpa n tsang ra. Yawng hte chye, ma nang gaw shangai ni gaw native Japanese language shaga wa na. America kaw nga ai ni gaw American native English speaker i byin wa na. N tsang ra. Rai timung, tsang ra gaw, tinang a ga shamat kau na gaw, i tsang, tsang ra ai. Yesu Hkristu Hebre ga i ga, Hebre i rai, rai nga le, Hebrew. Israel ni na ga gaw Hebrew language le, yang shan ga law, mau i, ha, ngai Hebre n rai sai law, ngu na mai, ngai Jinghpaw Wunpawng sha tai na matu ngai shau la hte sa mu n re, n rai, n rai, Karai Kasang shi nan hpan ai, shi hpan ai hpe anhte jai lang ra, shi hpan tawn da, anhte ndai amyu, ndai lamu ga, ndai amyu hku rai na Karai Kasang hpan tawn da hpe anhte manu shadan ra. Dai majaw, tinang a amyu hpe manu shadan na mung, mungga kaw na sa wa, mungkan a ninghtoi tai magam bungli ngai ni re. Dai hpe anhte myit yu ga. Dai majaw gaw, Karai Kasang sumsing mungdan de e anhte shang wa na rai yang pyi gaw, hpa baw na, tinang na group hte group i amyu hte ru sai de, dai hku yu shang wa dai hku chye tsun ai. Dai majaw anhte mungkan de Madu Yesu Hkristu a mungga hpe gingdan ai ni anhte tai ra ai, mungkan hpe nhtoi jaw ra ai. N kaja ai bungli hku rai nna, madun rai nna, nsin kaw lup mat ai gaw n mai ai. Ya anhte amyu sha ni nsin kaw lup taw nga ai, nang hpam malu masha kaw si mat ai ni grai law ai. Drug addict byin ai i, nang hpam lu sha ai, kani kaw lu sha si mat ai, tsa kaw lu sha si mat ai i, buga de mana maka nga ai. Ya ndai statistic hpe ndai life span hpe i, sagawn ai shaloi, gara kaw sagawn ai rai. Dinghta mungkan ga kaw ndai amyu gaw, asak gade galu ma a hka ngu hpe gara kaw na sagawn ai rai. Average of lifespan, how to study it? Cemetery kaw n sa. N rai, gara kaw sa le? Lupwa kawng kaw na. Lupwa kawng kaw sa n rai, shaloi magam manaw, mala matu matang gaw asak gade n nga mat ai, asak gade nga i nga. Dai ni mahkra hpe e, sagawn yu ai shaloi, aw, ndai mungdan kaw na asak i lifespan gaw gade re ta, ngu ai, dai ni yawng data hta wa nna, pyam ya i marai gade re ngu kaw na, asak gade hpe pawng nna hta yu shaloi, average i pru wa, pru wa. Anhte amyu sha ni, majan kaw si gaw kachyi sha re. Gade rau, kaji sha. Kani majan kaw si, kani nanghpam lusha kaw si gaw, mana maka law ai. Iduma rai. Majan byin ai shaloi, anhte na dat ai gaw, lai wa sai ya gade ning rai sai, majan byin ai 2011 ning kaw na majan byin ai ya du hkra byin yang pyi gaw, marai 300 chyan ram hta asak si ai. Rai timung, nanghpam lusha kaw gaw hkying kaba i rai wa, dum ra ai. Dai majaw nanghpam lusha kamsham ai ni gaw re da, Yesu Hkristu hpang hkan ai ni gaw re da, kani ya ya taw, tsa ya ya taw, mungkan hpe ninghtoi jaw ai, n jaw ai. Dai majaw mungkan hpe ninghtoi jaw ni anhte byin tai ga. Ya ne, dai majaw gaw, dai ni, Madu Yesu Hkristu tsun ai mungga kaw gara hku re ta nga, 1 Yawhan daw kaba 1 kaji 7 kaw rau chyawm hti u ga. Shi gaw dai nhtoi hta rawng nga ai hte maren, anhte mung dai nhtoi hta hkawm nga yang gaw, anhte langai hte langai kanawn mazum ai ni rai nga ga ai hte, shi a Kasha Yesu asai gaw, anhte hta na yubak nlang hte hpe jasan jaseng kau mu ai. Anhte nhtoi hta, Yesu Hkristu gaw nhtoi rai nga majaw, Yesu Hkristu hta anhte hkawm sa nga jang, anhte gaw nhtoi kaw hkawm sai, nhtoi kaw hkawm sa ni gaw shada da hpa baw rai da aw, kanawn mazum ai. I rai, shada da kanawn mazum ai. Nang shoi nang sha nga na shadan nhkan galaw i? Anhte shada da jahta rai shaloi masha n kaja hkrai i jahta? Kaja gaw jahta i? Dai gaw nsin bungli re. Masha hpe shadan nhkan galaw gaw nsin bungli. Masha hpe mai kaja ngu na shagrau sha-a gaw nhtoi bungli. Ngai, myit n su ai gaw nsin bungli, myit su ai gaw nhtoi bungli. Dai majaw, n mai kaja lam mahkra gaw nsin kaw na sa, mai kaja lam mahkra gaw Karai Kasang kaw na sa, nhtoi kaw na sa. Dai majaw nhtoi kaw hkawm nga mu. Dai majaw nhtoi kaw hkawm ai shaloi, nanhte gaw mungkan a nhtoi re nga ai hte maren, anhte mungkan hpe nhtoi jahtoi dan nga matu ahkyak nga ai. Ya langai mi naw tsun ga, 1 Yawhan daw kaba 3 kaji 20 hte 21 kaw rau bai chyawm hti ga. Kaning rai nme law, n shawk n kap ai amu galaw ai wa, nhtoi hpe n dawng n wawm nga ai rai nna, tinang galaw ai amu majaw, laru sharin kau ai n hkrum ga nga, nhtoi de n sit sa wa ai. Tengman ai lam hkan galaw ai wa chyawm gaw, tinang galaw ai amu, Karai Kasang hta shangai nga ai gaw, dan pru u ga nga, dai nhtoi de sit sa wa ai, ngu nna shi hpe htan mu ai. Tinang n hkrum kaja bungli, n shawk ai bungli galaw taw nga ai wa gaw, nhtoi de sa gwi i? Matsat shabat galaw taw nga gaw, masha ni mu kau na hpe i hkri? Masha ni mu kau gaw, nhtoi n nga yang mu ai i? Nsin gaw makoi da gaw mu ai i? N mu ai, nhtoi de du jang gaw i mu wa? Dawng pru wa, dai majaw gaw, ngai n sa na re nga na e, nawku jawng de mung n sa, nta kaw hkrai but rawng taw, htaw kaga gaw nta kaw sha n re sha rai na, gara kaw rai na, matsat shabat re lam kaw gaw, kaman hkawm, shaloi gaw, i kaya, dai gaw nsin kaw re. Dai majaw nsin bungli hpe matsat kau ra ai, nhtoi bungli hpe e tsawra ra ai, hkan sa shadik shatup na matu, nawku jawng n sa gwi mung dai hku i byin wa, rai jang, n sa na makoi nga jang, nhtoi kaw mu na i? Dai majaw gaw, nhtoi nsin kaw na pru na matu gaw, Yesu Hkristu hpe shawng lu la ra. Dai na Yesu Hkristu kaw shawng sa ra. Shaloi Yesu Hkristu kaw du sa jang she, hpa baw rai na ta? Anhte gaw nhtoi kaw hkawm lu na. Ya nkau mi gaw ga shadawn tsun na, anhte dinghta mungkan ga kaw nga shaloi, ya shang ai ni na, ngai nawku jawng de n sa ai, hpa majaw rai ta? Ngai tsa naw lu taw ai, kani naw lu taw nga, ngai n chyoi n pra bungli galaw nga ai gaw. Dai majaw, ngai ndai lam mahkra hpe kabai kau lu jang she, ngai sa wa na, n nga ai. Dai gaw jashut, gumlau nat a idea. Madu Yesu Hkristu gaw dai hku n tsun ai, shi a idea gaw, "Seek ye first the kingdom of God." Nanhte gaw shi a mungdan hte shi dinghpring lam hpe shawng tam mu nga. Dai majaw Yesu Hkristu kaw shawng sa, shaloi dai nlang kahtap ya na nga. Dai mara dat kau lam mahkra mung, dai kaw lawm masai. Dai majaw, nsin kaw na nhtoi de du na matu gaw, tinang gaw dawdan nna, Yesu hpe shawng tam ra. Yesu hpe lu la sai nga jang, kaga ni mahkra gaw yawng shi nan kahtap jaw na rai, shi ran kau ya na, nsin kaw na nhtoi de du sai re majaw gaw, nsin kaw n hkawm ai sha, nhtoi kaw hkawm sa na re. Dai majaw, dai ni na mungga kaw e ndai lam pru nga ai. Dai majaw, ya ndai daw kaba 1 Yawhan daw kaba 1 kaji 9 kaw pyi gaw, gara hku na tsun ai ta nga ai, nang kaw gaw n ka da sai, rai timung, gara hku tsun ai ta nga yang, anhte nhtoi kaw hkawm sai nga jang gaw, nhtoi kaw hkawm ai ni gaw, ngai shut sai ngu ai, sorry ngu hpe chye tsun ra. Gara hku ta aw? Japan mungdan kaw nga na galaw sha na matu gaw, hpa baw chye ra rai? Gomenasai nga i chye ra. Gomenasai n chye yang gaw, Japan mungdan kaw mai galaw sha ai. Mai galaw sha ai. Gomenasai ngu gaw, gomenasai ngu tsun ai, tsun chye gaw, nhtoi bungli re. Nhtoi de shang wa na matu, qualify byin na matu, galaw re. Ya Japan kaw e anhte sa wa re shaloi, bungli galaw ai, bungli galaw re shaloi gaw, n chye ni, gomenasai n chye galaw ni gaw, kalang ta du ai hte rai na, dai hku byin ai majaw, dai hku byin ai majaw rai nga na, shi complain hpyi shi hte dai i, dai shung tsun rai na rai jang, Japan ni n ra ai. Nambat langai tsun na gaw, gomenasai, hpang hkrat sai. Shaloi gaw, i pyaw mat ai. Ngai dai rim jaw hpang hkrat, dai nye manang dai hku tsun ai majaw rai nga, dai hku sa jahta taw majaw rai, n kam madat ai. Gomenasai sha madat mayu. Japan ni pyi madat mayu, sumsing Karai Kasang Wa gaw madat mayu na e? Madat mayu ai. Gomenasai gaw nhtoi bungli re. Nhtoi de shang wa na matu, nhtoi de shang wa na matu galaw ai bungli. Dai majaw mungkan hpe nhtoi jahtoi da na matu gaw dai re. Rai timung, gumlau nat gaw gara gaw na, nang gomenasai shim tsun. Nang kaya baw she re gaw, kaya na hpe gaw n kaya, n kaya na hpe gaw kaya nga gaw dai rai sai. Sai n tsun ai wa mahtang she kaya ra hpe wa gaw, nang gomenasai tsun ai gaw, nang kaya baw she gaw shim tsun dai nga n nga ai, gumlau nat hku tsun wa. Dai majaw dai ni gaw anhte nhtoi de hkawm taw nga ai ni gaw, tinang a matu tsun la ai. Gomenasai ngu gaw tinang Karai Kasang a man de shang wa na matu. Ga shadawn nawku hpung kata kaw e ya anhte lam hkawm dam mat ai i, n dum shami hkawm mat ni nga ai. Masha gaw shut chye, hpung up wa mung shut ai, hpungtau ni mung shut chye, ne i, hpung masha mung shut chye, yawng hte shut ai. Dai hpe gomenasai yaw nga jang i pyaw? Yaw dai hku, yaw anhte pyaw pyaw rai na, anhte hpunau ni ndai hkra ma ji tawng nga dam ni, yawng hte anhte grai kabu, chyeju dum ai la. Ngai gaw grai chyeju dum ai, yaw. Hpa majaw rai ta, dai gaw sara daw hkawng matu tsun ya ai n re, kadi matu rai? Tinang a matu hte rai. Karai Kasang a matu, tinang a matu, Karai Kasang hpe kabu shangun ai. E, dai na re she, ngai tsun nga, Satan a list kaw rawng taw nga wa i, sorry yaw, ngai n lawm ai yaw, sorry, ngai gaw n lawm ai, dan jaw ngai gaw ndai she re ngu na, sorry ngu tsun dat ai yaw, Satan a jahpan kaw na prai mat sai, i rai. Dai majaw masha ni Satan jahpan kaw bang tawn da hpe shaprai kau lu na matu gaw, hpa baw rai a re? Gomenasai, ndai gaw nhtoi a hpung. Dai majaw nhtoi kaw hkawm sa shaloi, anhte gomenasai galaw na matu, mi, grau kadi na rai, n shaja da ga, n galaw ai ngu hku n re sha, galaw rai timung, dai hku galaw ga, shaloi gaw Karai Kasang a man gaw, chyoi pra san seng ai magam bungli byin wa. Sorry ngu tsun dat ai, Karai Kasang e ngai sorry sai yaw, ngu, sorry ngu gomenasai n lawm ai sha, repentance ngu rai nga, gomenasai n lawm ai sha Karai Kasang a man kaw n mai du ai. Hpa majaw rai ta? Yesu Hkristu hpe hpa baw rai na, gara hku jin la ra ta nga, sorry, ngai yubak yu sai, ngai si na malai, Yesu e nang wudang ntsa kaw si hkam ya majaw, chyeju kaba sai law, gomenasai, arigato ngu i, ndai lahkawng lang nna she Karai Kasang a man kaw mai shang ai. Dan jaw, gomenasai ngu shinggyim masha langai mi mung, sorry ngu ga hkaw mi pyi n tsun ai sha gaw, sumsing Karai Kasang a mungdan e n mai shang ai. Mungkan shinggyim masha gaw sorry ngu ai yubak yu wa re ngu nna n yin la ai wa kadai rai timung, Karai Kasang a kasha n mai tai. Yesu Hkristu a man kaw n mai shang ai. Chyoi pra san seng ai kaw n mai du ai. Anhte arang bang ai gaw, sorry. Dan gaw, sara daw hkawng mung, nanhte hpung mung, galoi timung, sorry i tsun, tsun ra ai. N dum, n lu tsun kau pyi shaloi gaw pyaw i. N lu tsun jang gaw myit kaw e hka lama mi hpa baw da. Lama mi rawng taw nga ai zawn rai na, hkrai rai taw rai jang pyaw i, n pyaw wa, dai majaw galoi rai timung, dai hku rai a. Dai ni gaw anhte poi daw re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu man kaw e anhte sit shang sa wa shaloi rai timung, tinang shut ai lam nga jang mung, anhte gaw mi na sai. N shanga gaw kadai nga, rai timung, tinang a myit masin wenyi lam hta i, chyoi pra san seng ai hku rai nna, pyaw pyaw ngawn ngawn Karai Kasang kaw e asak hkrung na matu gaw, sorry ngu hte e anhte shang sa wa ga. Karai Kasang hpe anhte chyeju kaba sai law ngu nna anhte shang sa wa ga. Anhte gaw, nanhte gaw mungkan a nhtoi re ngu nna, Yesu Hkristu gaw shi sape ni hpe tsun ai sha n-ga, dai ni nang ngai anhte yawng hte hpe mung tsun ai. Dai majaw, Yesu Hkristu hpang hkan sai ni gaw, nhtoi kaw di hkan, Karai Kasang gaw mungkan a nhtoi re, dai gaw Karai Kasang gaw nhtoi hkum re, Yesu Hkristu gaw mungkan a nhtoi. Yesu Hkristu mungkan a nhtoi rai taw nga hpe, Yesu hpe yin la hkap la kamsham ai ni gaw, Yesu hpe lu la sai majaw, anhte mung hpa baw lu la rai, mungkan a nhtoi tai na matu, qualify byin ai ni rai sai. Mungkan a nhtoi, mungkan a nhtoi, anhte mai kaja lam hku rai na nhtoi dan ga, mungkan madat ni yawng a ntsa hta Karai Kasang a chyeju hpring tsup nga mu ga law.